ini saya pesan 3 ya. Beda di tombol power up down-nya nih. Ya kan, beda kan? Kalau bagian kepala sih sama, cuman baiklah, assalamualaikum, kembali lagi bersama saya Yuda Santosa. Kali ini saya kedatangan paket dari Lazada, yaitu handset ya. Tapi sebelum kita buka, mohon bantuannya untuk like, share, dan subscribe untuk membantu agar channel ini bisa berkembang menjadi lebih baik lagi. Terima kasih. Baiklah, langsung saja kita buka ya. Di sini ini ada pesan ya, Haika Arab melakukan video unboxing paket sebagai bukti untuk disertakan saat pengajuan komplain ya. Terima kasih. Dan di sini dari Joysius ya, official. Saya pesan 3. Ini saya pesan 3. Kemudian kita langsung buka saja. Ini harganya kita lihat di Lazada 44 ya, karena ada flash sale atau diskon ya, 11 ini saya dapat harga 44.000, dapat 3 earphone ya. Karena dari yang kemarin, dari yang bulan Juli itu saya sudah beli 2 tipe Joysius, 44.000 dapatnya cuman 2 yang ini ya, nih cuman dapatnya 2. Dan sekarang karena lagi flash sale bulan 11 ya, ini 44.000 dapat 3, sama dari Joysius juga. Ini langsung dari official store-nya ya, jadi tidak ragu lagi untuk beli. Kualitasnya juga lebih baik. Cuman karena kemarin di bulan ini ya, bulan Juli, dan sekarang bulan November, kalau dihitung Agustus, September, Oktober, November, sekitar 4 bulan ya. Padahal ini saya beli 2 ya, beli 2 tapi udah putus satu semua. Jadi itu yang kemarin itu putus di bagian samping-samping semua. Dan sekarang kita langsung ke kotaknya ya, paketnya. Yang ini yang kemarin ya, yang kemarin masih ada, cuman sudah mati sebelah seperti itu. Langsung kita buka unboxing saja, tidak kelamaan. Nah, ini saya pesan 3 ya, karena lagi diskon 11 44 cuman dapat 3. Sebenarnya kalau beli 4 kemarin sekitar dapat 54.000 ya, 54.000, tapi kita ambil 3 saja. Dan di sini ini penampakannya ya, penyok-penyok kayak begini. Ini juga, yang penting dalamnya aja. Sekarang kita buka. Ini dapat 3 ya, cuman ya kondisinya seperti ini, agak tertekuk-tekuk, mungkin karena proses pengiriman. Hampir sama dengan yang sebelumnya, cuman di sini tanpa gambar ya. Sekarang kita buka yang pertama terlebih dahulu, apakah suaranya masuk atau tidak, bagus atau tidak. Tampilan seperti ini. Kita buka ya. Dari tampilannya saya suka yang ini, kecil, kepala earphone-nya kecil, jadi saat tidur tidak terlalu mengganjal. Karena yang kemarin kan yang ini ya, nah ini besar sekali kalau ditempelkan di telinga, jadi saat tertimpa kepala itu ganjel sekali, mengganjal. Kalau yang ini kan kecil, jadi enak sekali, seperti tidak ada tidak pakai headset seperti itu. Dan sekarang kita buka ya tali pengikatnya, dan kita lihat yang pertama apakah berfungsi normal. Ternyata ini cuman tombol power ya, tidak ada volume button. Padahal di sini kita buka, kalau di gambar ya, nah kita lihat, nah di sini ada tombol volume up down sama tombol power, dan di sini beda ya kan, dari tampilannya aja udah beda nih, beda di tombol power up down-nya nih ya kan, beda kan. Kalau bagian kepala sih sama, cuman dari tampilannya sih seperti ini ya, kecil, tapi nggak apa-apa lah, yang penting sampai dengan selamat. Dan sekarang kita coba dengan ceknya, suaranya masuk atau tidak. Kita play musik, kita cek keduanya. Oh ya, suaranya ngebass seperti Joysius yang pertama tadi. Ini
ini saya dekatkan ke mikrofon ya. Nah seperti itu untuk yang pertama berfungsi, kita matikan. Kemudian lanjut yang kedua, kita langsung colokkan saja ya, percepat waktu. Yang penting semua menyala. Untuk yang kedua nyala ya, kita dekatkan dengan mikrofon. Kedua-duanya menyala. Kemudian lanjut box yang ketiga, kita tes juga dan kita play, volume naikkan. Ini suaranya kita dekatkan. Nah seperti ini ya. Jadi ketiga-tiganya berfungsi normal. Kita lihat dari tampilannya, ini karet. Nggak tahu awet apa atau enggak ya. Karena yang kemarin yang beli pertama Joysius harganya sekitaran 19 ribuan. Itu dua-duanya sekitaran 4 bulanan. Karena saya pakai setiap hari untuk tidur ya. Jadi mungkin karena keseringan ya, kabelnya ada yang putus satu. Untuk spesifikasi lengkap kalian juga bisa baca di Lazada. Dan cuman tampilannya itu agak sedikit berbeda gitu ya kan. Nih, untuk volumenya aja beda, ya kan. Ada volume up down-nya, kemudian di sini untuk tombol panggilan, nih seperti ini. Dan bagian kepalanya juga. Tapi nggak apa-apa ya, harganya kita dapat 44.000, dapat 3 PGS ya. Dengan harga 44.000 sudah dapat earphone Joysius, product specification brand Joysius, name Joysius stereo earphone, kemudian cable length 1,2 meter, sensitivity 94 dB dan lain sebagainya ya. Di sini ada official store-nya di Instagram ya, kalian bisa melihat Joysius official ya. Untuk harga terjangkau, standar lah untuk earphone zaman sekarang. Jadi itu tadi ya unboxing dari Joysius earphone dengan harga 44.000, dapat 3 PGS. Jangan lupa tekan like dan share jika bermanfaat, dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.